ni nôl efo'r car hyll a gwael yma. Hefyd, fel dwi'n anghofio wneud, yn gyd ar fideos diwetha. O'n i gorau dewis y controls efo'r batteries rubbish. Diolch yn fawr, Xbox. Diolch yn fawr. Ond, nes i'n gofio deud yn gyd ar fideos yma, bod mae'r fideo yma i gyd arnoch chi. Fel, Mwedig sy'n Sean, yr is fod yr unig un sydd wedi fodlon recordio fo fi. Yr is. Ia, pam arall yn ffynu fi trafod. Car yn gallu dawnsio. Pwy sy'n meddwl hynna? Da ni'n ôl o Bob Diflas! Bob Diflas! Bob Diflas! Whoops. Iawn. Lle da ni'n mynd heddiw? Be di hwn? Travel Oce. Lle gwn ni fel discount yn fel... Lle gwn ni fel discount yn Legoland. So hwnna'n dda. Discount yn Legoland. Mae sy'n y gyd y Lego sa chi gallu prynu. Dwi'n rili fel ni Lego, fel... I fi maen nhw'n rhy fel stiff, dwi'n gwybod pam. Ond da ni'n mynd i cael y discount. O bob dim sa ni'n gallu neud, hold on. Wan dwi'n gwybod sut i zoomio fewn yn y map. Ar ôl 4 diwrnod, dwi'n ffindio allan sut i neud hynny. Na! Iawn, dos yma, chdi, iawn. Oh my... Cool! Recalculating my route. Dwi isio meddwl fel enw iddi. Iawn. Dwi'm yn gwybod be di bowler. Be di bowler? Bowler. Di o'n rhywun sy'n bowlio? Dwi'n fan bowlio. Trydydd pan o'n i'n bowlio fe'r ysgol yn Caerdydd. Na dda? Dim really. At least dwi'n well na Bob Diflas. Dach yn efo? Na, paid y deud fi'n efo oedd o. Fyna oedd o. Whoops. Dwi'n eisiau gweld beth yw'r bowler. Helo, Mr Bowler! Be di o'n? Mae o'n... Beef ar di yno fo? Dwi ddim yn cofio beth di yno fo. Range Rover. Dyna ni. Na! Bowler di o! Pam nes i dweud Range Rover di o? Race to the destination. Iawn. Hwn di hoff car fi wan. Mae'n handlo'n really nice. Wel, off-road yndi. Ar lonydd na. Dwi'n cyrraedd yn ôl 1 munud 20. Mae'n lle neu hynna. Ydych chi'n meddwl ydw i Sonic? Ni dim gonst. 20 munud, pwy ydych chi'n meddwl ydw i Sonic? Dyna ffi neu hynna. Dwi'n union be dwi'n oed dweud. Na, dwi ddim yn gallu neud o. Chwy'n bell dwi'n mynd. Car allan ffordd. Mor fel
Ben, dwi ddim yn neud o eto. Dwi eisiau cael car newydd, iawn? Dwi dweud o'n yna, ond dwi eisiau cael car newydd. Ella os dwi'n ei gyd o rosys. Iawn. Dwi'n gwneud hwn o'n. Mewn sports car. Be mae'r Z? Dwi'n gweld yn zebra 4. Dwi'n yn iawn? Zebra 4. Dwi'n gwrdd e? Wel, sy'n mae'r car yn edrych cyn efo malin, edrych yn really neis, ond wedyn pan ydych chi'n rhoi fi yn yr olwyn, mae'n edrych yn hyll. Wel, efo'r môd, mae'r môd yn edrych yn really neis yma. Fel y ffordd yn spinio allan a mae'r môd yn mynd i bod man. Hynna beth dwi'n hoffi amdano yma. Hynna, fel di Bob ddim yn bothered. O, please did you'n wneud y heb. Eisiau gwedan. Dim di fel densio car fi, dwi'n meddwl. Ac am hwn yn densio fo. Chdi, lle ti'n mynd? Oce, mae fyma really nice o. Salaria. No. Ti'n gweld hwnna fe? Mae car fine, just scratches, yeah. Yn byd mawr. Na, nes i'n sylwi pa car o hwnna. O, siwr dod yn car neis. Can I gweld pa car o fe? Ford. O, be? GT? O, Ford GT. I know, brain. Dal cysau o. So beth dwi'n sylwi? Dwi'n cael fel 2 trash man. Fel dwi'n knocio bins dwy waith. And boom! Beatboxing pro. Beatboxing? Boxio? Beat. Dych arno, pawb yn edrych union ein peth. Pawb yn edrych o Bob Diflas. Na! Ben! Shh! Dwi'n cyfro fyny microphone. Dwi'n mwyn gweld o. Dwi'n mwyn gweld o. Oce, iawn, mynd i mynd o'n. Sut mae car fi'n liv? Dwi'n di glawio. Iawn, please paid y deud. Oce, mae no green yma, dwi'n gallu deud o'n. O na! Phew. Time. O, dwi'n cario pan mae Kieran Richards hwnna.
Dwi'n swnio'n well mewn hwnna. O, iawn, hwnna'n cool. Bob diflas yn cool dude. Go on. Na. Megani. Go on. Okay, mae'n fine. Ail. Diolch ddim rhy drwg. Dwi'n mynd i gwffio. Bon, nobody. Boi'n yn gas. Before we head to Nice, I have something a little special for you. Maybe here as soon as you can. Okay, ni'n cysgu fyna, o'n i'n meddwl, o, ffwcs pwni fel. Gildrig. A mae bob diflas mewn Ferrari. Okay, my friend, they are faster than you, but the turning circle is a lot wider than yours, so this should be a close race. Get ready. Hi, Ben. Yeah, let's go. Let's go. Ja, dyna nhw, iawn. O, dwi'n gyntaf. Iawn, go! Sian i llawn. Ond dwi eisiau cadw hwn, ond hwn yn cael neis. Dwi eisiau caru fel yr episod olaf
Iawn. Nes gael can newydd erbyn yr episod olaf o hwn. Iawn. No! No! Oh my gosh! Oh, unlucky. Still, you put on a great show. Da chi serious? Iawn, edrych ar hynny, iawn. Dim 20.574. Dim 20.87. Oh my... Chi'n gwybod fain agos o'n ni? Dwi'n gael gadw'r gar. O, diolch Ben. Diolch. Diolch. Iawn, gorffen o fo, herwydd, da ni wedi cael un o'r episod sgora, da ni gael Ferrari. Iawn. Fideo nesaf, o hwyl fawr. Da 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 da. Do!